kolok dulu ka. Halo, setelah nggak hamil, hai langsung ke dalam video, nggak lama shoni dong. Tini ka phone sini ang video start kasi na mo siyang ano ke. Kinang na ito sa tam kalay na itong kaya sak no. Tung plamani, bisa rin na siya. Fighting ke animoy bomti engka naileyana besakni betirogran ka tai bomoji tongo. Hai, ge jeng tabuk dipori mai chanane asuk laikya ge ang diporo tok ya thek bosideng tai tharok songina kha tai muya rok kisa tongo miya sarik ni moi omobai chanai tini hati tu hemeni tam sokpaya norba kisa share khlaya na kisi bandap kopi enggak ngelambuk kan mungkin milok enggak masuk ke tang yang milok katanya anti siko silok sih mau tahu tanya tuh kada Gua ang hela beli wan mainnya harus sudah main song mana oh tahu
Omo khe tabuk sarik ni mui tok bahan chwng songui tongkha. O jagao aswk chwng mosla kolom khe chaya tangwi hingka hinkhe cherai rok tongo amo bagui kisa sasa chwng haino jeera simi no o jagao add khlaio tei abono kwrwi moso aswk chaya hwnkhe moso kwchak kaini kaitham rok rwi chao aswk no yogya khe chao ta bwsarok chanani nangmani bagui chwng mui aswk yok khlai chaya. O mosla bo aswk kolom rwya kisasa haino mangso bahai wngya drop simi rwo. Norok nugui tongna chini mosla rok ekdom kom kom khlai chwng chamai. Norok bo hai no chadi chwng cha nwnglai tongkha hwnkhe cha nangbai wngkha khe chwng mui songlaiwnai chini mui hinkhe tini banda copi mungsa tei tok bahan mungsa. Tini ang mamung songno selaka hnai ani manai no khe mamung songnai tongsiu. Tam songna naisa nang cabbage. Banda copi야? Tini manai songo thoksuka ekdom thoksuka. Chwlaphano mamung songna rok bo. Omo hwnkhe tok bahan mosla. O tok bahan go ani manai songo. Sabai changmai sabai liya tang hingga moso ekdom yoksuka moso belai moso bwslai warjak rwmani bagui chaina liya waisa bai ukha phunani ma bachawnai norok ana logi ri tongni paya start. Hinkhe baya rok tini ni bagui aswkno video wngsinai hingkhe ang manui rok hubai keha subai keha hingkhe tabuk nogo kisa farui naithok khlaiui klangsinai jate kheno phung aika hinkhe letepeta maya tui khlaiui poriskar khlai klangkha hinkhe belai kheno chajago hinkhe angkhe mamang khlaijago hinkhe norok bahai wngjaaka tini ni video tei paithak jora nai tongmani bagui bahai no belai kheno hambai. Next video o haino hai malai phiной norok bai jotono no hor kaham.